Salam sahabat OHA, anak sahabat OHA terserang demam panas, batuk disertai flu. Jangan khawatir, kami akan memberikan informasi ramuan herbal untuk mengobati gejala tersebut. Semoga jadi alternatif, simak terus videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel obat herbal alternatif. Salam sehat untuk kita semua. Terima kasih kepada sahabat OHA yang selalu mengikuti video-video dari kami. Terima kasih juga yang sudah like, share, komen, dan subscribe-nya. Semoga yang klik subscribe selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik kesehatan jasmani ataupun kesehatan rohani. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bagi sahabat yang baru bergabung, ayo di subscribe dulu agar channel ini lebih memberikan manfaat dan kami lebih bersemangat dalam menyajikan konten-konten video yang berkualitas. Oke sahabat OHA, kali ini kita akan memberikan informasi seputar ramuan herbal untuk mengobati bayi atau anak-anak sahabat bila terserang demam tinggi disertai batuk dan pilek. Ramuan tersebut adalah kombinasi dari berbagai dedaunan ya. Di antaranya adalah daun buntiris, daun karuk, bawang merah, dan minyak kletik atau minyak kelapa asli. Lalu bagaimana caranya? Caranya ambil 3-5 sihung bawang merah, 3-5 lembar daun buntiris, 3-5 lembar daun karuk yang sudah dicuci dengan bersih. Dan siapkan juga 3 sendok minyak kletik atau minyak kelapa asli. Ini daun karuk ini seperti ini ya. Kalau tidak tahu, daun karuk ini bentuknya seperti sirih tapi agak kecil. Nanti akan kita bahas di video yang ini ya. Di video yang ini ada daun karuk beserta khasiatnya, silahkan ditonton. Daun buntiris juga bila ada yang belum tahu ya, seperti ini bentuknya, dan untuk lebih jelasnya bisa juga sahabat OHA melihat video berikut ini tentang buntiris. Lalu setelah dipersiapkan bahan-bahannya tersebut, potong halus bawang merah. Kemudian tumbuk sampai agak halus. Setelah ditumbuk kemudian remas agar lebih halus lagi, dan buntiris serta daun karuk juga diremas-remas sampai agak halus. Setelah itu campur dengan cara diaduk. Dengan cara diaduk pakai tangan. Kalau dirasa belum halus bisa ditumbuk ketiganya berbarengan. Ketiga bahan tersebut ditumbuk secara berbarengan. Selanjutnya, kalau setelah dirasa agak halus, tapi jangan terlalu halus juga ya. Dirasa setelah agak halus, tambahkan 3 sendok minyak kletik. Tambahkan 3 sendok minyak kletik, kemudian aduk secara merata. Nah, setelah diaduk, ramuan tersebut bisa digunakan dengan cara dioleskan ke kepala, dada, perut, dan punggung bayi Anda atau anak Anda. Agar lebih maksimal efeknya, bisa dioleskan sebelum tidur. Insya Allah, kalau demamnya tidak terlalu tinggi, 1 kali pemakaian pun sudah terasa efeknya. Namun, bila masih terlihat muncul gejala demam dan yang lainnya, lakukan lagi ketika anak Anda atau buah hati Anda atau bayi Anda ketika mau tidur siang dan tidur malam di malam berikutnya. Insya Allah tidak akan lebih dari 3 malam kalau maksimalnya ya sudah terasa efeknya. Tapi kalau demamnya itu tidak terlalu tinggi, 1 kali pemakaian pun sudah cukup. Nah, itulah informasi yang bisa kami berikan. Semoga bermanfaat. Sekali lagi kepada sahabat-sahabat yang belum subscribe, ayo kita berteman dengan cara klik subscribe di bawah ini yang bertuliskan merah ya, huruf subscribe.
Semoga bermanfaat. Sekian akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.